Ingdeng 46 Karbi People Hall Taralangso along Karbi Riso Nimso Rong Aje non talon ponbomlo. Laso ketalon pon along kaprek kaprek havar atum pen seme alanglitum kechepate asai deng ponbomlo. Laso kechepate along penang an alanglitum Karbi akhei mate methang jutang jubat alanglitum kachinghon nangji pu pen alanglitum heloving heloving ahavar pen abang pusitame ladak Diphu Taralangso along alanglitum penang an chepaduk asai deng ponbom. Laso chepaduk along pen alanglitum klardak alang chiniji aphansi ilitum rat angno kevanji aphansi ilitum Karbi Longri Abirta pen alanglitum havar along nanghumrilo. Lasi ladak korte atum aphan le lamthe si arju pon sinang. Tangte korte, nangtum konat havar pensi nangtum kevanglo? Nelitum Nihang Donsuri havar pensi kevang. Tangte korte isi alam nangcholang, nanglitum laso kechepate along nanglitum pi pisi kehaidunji ason ning chethe dolo ante? Nelitum kehaidun mane ke non result kelong tang ke nelitum sonthom ansi longchot lang. Lake neli kachini abang ke dum ahi eson lo lapen ke hon kejeng pason ni lo. La sonthom ansi non mat ke neli longponchot lang. Tangte korte, laso kechepate along hadi nanglitum ingdeng ko-an bak si ledunji asonsi thekponlo, la team work pen ason hela first, second, third he ko-an bak si ledun ason ning chethe dolo ante? Non la chepate tang an abang ke chuning abang ke second best si pinilo dunlo, tame pining abang ke kopi tong chemanji ne, chelan abang ke rat la kangsai atum si chinipo, tame ining abang ke kachethe pon dolo. Chuning ason second best pusitame pining abang ke first best an dunji ma pusi ining chethe ason dolo. Isi alam nangcholang korte, nanglitum la kedo kethak lapen kedo kedam ke hadi kopi pi alangtum kesung pu pon nang ke ante? Kedo kethak lake non mat ke mesen lang, kedo kethak ta thang kesung ta avelang. Isi alam nangcholang korte, la penang an la ove kimi atum hedi la pindeng sumpot pen chengdok lun kan barim stano kevir rangrang asonsi mandetlo mati. Laso aphuthak nangli ahin pen kopilo pari kangtung ante? La kevir rangrang alam abang ke lasi ove kimi atum abang ke non abang ke rimdun nangpo, la lun barim lam barim an tame tingne ta nangpo, rimdunlo putangte ove kimi atum ta lun barim lam barim an ta aphrang ason thekpo pusi neli ning chethe ponlo. Tangte nangli ahin pen la Karbi arat aphan la ingdeng 46 laso Rong Aje nangli pen pilo message pi ingtung ke? Ingdeng 46 lake pining mesenlo, aningkanvang pen tame pining abang ke lamso se kachingthur pon thek pon longlo, dak ilitum havar Taralangso jutang aklam along tame la-an chuning ason pen tame pining abang ke kelang penang an alon dolo, kelang meme ason ta penang an dolo. Ti along alanglitum koso angdeng si kelong. Riso nimso pangtang nang pu along ilitum aphan nangkachesong pipon, ilitum akehaipi akehaipo atum aphan sitame chorolo ingdeng 46 an ilitum aphan nangkebi pipon, ningkan isi ta ilitum aphan nangpamisme. Labangso nangpamisme pin pen alangtum aphan choro tekanglo neli ahin pen. An sitame lalo alanglitum aphan sita non kevangji an sitame la-an sose alangtum nangkevan pithu thekji mate la-an sose puloma nangkepiklar piponji aphrang kecheng ahut ateng pulote la alom anta ladak alom anta bit ingnam angse. Sitame non abang ke lahai angnam theklongle, non ke ilitum aphan alon bilon pen nangkekimpi nangkerakpi ta alon dopiklo lapen ning chingsam kangpiklo. Non ephrang kevangji an sitame ansose alir acham kipiponji aphan Central Committee anatthu aphan sitame neli ahin pen choro tekanglo sir. Ni isi alam nangcholang, non la ove kimi atum hedi lun kan barim sitame pindeng sumpot sitame kevir rangrang asonsi mandetlo. Lasi lahai ove kimi atum aphan nangli ahin pen kopilo pari dun kangtung ke? Neli ahin pen kapari dun kangtung ke neli ta chinidam o-e, thekdam o-e, sitame non ove kimi atum abang ke kamathadam nang kenangsot abang ke sar-eng sar-eng atum aphan alanglitum kaporhi dam BA, MA alanglitum pass lo pulote sar muchotchot atum aphan, bidi do muchotchot atum aphan, klengdun klengsarpo atum along alanglitum dam pensi alanglitum ke ketok kelang aren pusitame kethektang abangphu abangphi do-olo non ove kimi atum an ke, ilitum ason an ke akethekthe akerere ke avelo non akai ke. Lasi alanglitum porhi nakji, alanglitum computer pass tahai, B.Ed alanglitum pass tahai, sitame ilitum jongsi kaporhi avelu padoji mate khei jutang ansose pangtang nangji pu jongsi alanglitum aning mathapon pulote neli ahin pen kachinidam abang ke lalo, pinpo habe atum along mate pine bidi sore thek muchot along, rong isi pen matne abang ke thek muchot akesar doji, ri muchot asarpi doji, halatum along dam pen alanglitum chortuk dam pen, chorju dam pen, alanglitum jongsi chortuk damde pulote neliphan sitame, neli kethanji alam alanglitum aphan do pusita alanglitum nangchorjuje pulote neli ta than ingtung thekthedet tahai, than ingtungtedet tahai. Lasi lason thakthaksi non ove kimi atum aphan kachiningri dam kangtung abang ke lalo, kethek muchot atum along pulote non ke ilitum ke 4G akai pinak adon adon dam veret nangji aphan ta kali, alanglitum ke phone cheber piklek piklok pen sitame alanglitum abang ke lahai alam alun abang ke ingnilun pen sitame nangleji. Lasi lahai abidi sore abang ke amuka along dam nangji, alanglitum message chipi nangpo, che-text nangpo, lasi laso akesar atum along humri dam nangpo, klengdun klengsarpo atum along humri dam nangpo, kethe keding atum along humri dam nangpo alanglitum abang. Lalo pulote non ove kimi atum abang ke jutang jubat kangboji aphan abang ke thangnat akesung ta aveji ma pu neli ahin pen chini dam abang ke. Ni isi lamra sulang. Laso rong aje along hedi, ove kimi atum kangri kangkrang do riktik ajovang sitame he, itum thekthon longlo mati. Lasi laso ove kimi atum aphan, laso aphuthak nangli pilo than pareng tung ke? Laso aphuthak abang ke junvek nangji, chovek nangji, ingrivek nangji pu kali. Lasi un pulote laso festival KYF alanglitum kebi pon Central Committee atum jongsi ingtangklong pen jongsi alanglitum non pen ephrang an ke chingki chingvai pon pen hithi kulat along lahai an tame pavan longledet asonte lahai abang ke kangri kangkrang atum avedetji ma pu neli ahin pen abang ke. Ni isi arjusulang last abang hedi. La non penang nangtum laso ingdeng phlikep ra throksi along kachepate along nanglitum ko-an angdeng si longdunpo, first, second, third, ko-an pakli dun pusi nangning pathala? Nelitum abang ke heloving mate kacharli sitame ahomoi ave, inglong apot nelitum abang ke pine kecho kejun sita akasiksak dokok apot rehearsal ta long-o-e nelitum ke pu ansi vangrui. An kelongdunvekji pu abang ke neli pa-an pa-an longdun-oji pu abang ke pudamde sitame isi pen hini abang ke longpon tahai. To, choro ni, dei. Diphu Karbi People Taralangso along ingdeng phlikep ra throksi Karbi Riso Rong Aje talon ponbomlo. Laso talon pon along kaprek kaprek havar atum pen sitame alanglitum rong aje mate alanglitum kachepate asai deng ponbomlo. Laso kachepate ponbomlo along ladak Phuloni KCS dun atum mate alanglitum lamthe si arju ponsa alanglitum pi pi si kachepate dunji ma lapen alanglitum ladak kedo kethak ke pisi kesung keboi ma laso aputhak le lamthe si arju ponsa. Tangte mai phua kehai. Pini alanglitum laso kachepate along pi pi si chepate pon ma laso aputhak lamthe si nangthan thek ma? Karbi Jutang Asong mate la KCS Central Committee pen kapingkhat pon ason do. Hala son phokep sose kachepate angdeng do. Lason angbong pen chepatevek nangji pu ason do. Domahi kekan pu ason, Hacha kekan pu ason, akthaksi Banjar kekan lapen Rong Atong, lahai abang chepatevek nangji pu aron kapathik pon do. Lasi Central Committee pen kapingkhat pon ateng chipin, piloma chepatevek nangji pu ason nelitum chipin, chepate pon-et. Kachepate abang ke rat si nangtheklonglo, seta kachepate pon ke chepate pon-et. Lasi la kachepate pon la ingdeng phlikep ra throksi Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi People Hall Taralangso along penang kachepate chepate mesen. Lapen nelitum dak kedo kethak ni krepho, niphai krepho pensi vanglo. Niphai krepho pen kevang sitame akasiksak thangta ave. Aso asa akasiksak ke lake dolo. Nelitum ahavar chot le kesung kalilo. Kaprek kaprek ahavar seta kesung dolo. Lapuson an thakthaksi Karbi Jutang Asong keklem along ke asap akesung ke dolo. Voiphit seta klem nangji pu mathasi nelitum thangta ning akur akam chibibe, thangta nelitum ining kasiksak lapuson chibi ponpe. Aningkanvang ta asonsi chepate bom vangbomji. Tangte bai phoi khai isi lam selam. Non la ove kimi atum la lun kan barim sitame non kevir rangrang asonsi thek ponlonglo. Laso laso aputhak la riso ejang atum kopi koson keklem laso kepangcho pon nangpo? Kekan angdeng ke modern an abang ke aning hang abang do. Seta hala folk aban abang ke, folk base abang ke kacharli abang kom tanglo. La kacharli abang kejum hek apotsi nelitum ahavar ta isi non kamatha pon kakirla abang lalo, non ove kimi aphansi lun pen chenglok kan barim lapen te hala porom pinthi alun hai sitame kapacharli pon dolo, lasi penang thekthedet seta inut banghini paparjap dunlo. karjapdun cheng apotsi kelongdunji labangso abang ke nelitum kachematha ave, seta longledet seta nelitum kachepate abang ke aningkanvang angthunsi chepatedun bomlo. Kachepate along ko-an angdeng si nanglitum kelongdunji asonsi nanglitum chethedunlo non boi abang ke? To aphrangsi Karbi Longri Abirta aphan akero pi apotlo pi apot ma lapu-an chepaduk pen sitame nelitum Duarbagori havar along nanghumri pen puthot rat athengno lamthe the paklang ponji aphan nangtum humri apot nangtum aphan kurvangthu pajir-iklo. Lapen puthot nelitum Duarbagori havar amei penang ingdeng 47 aphong along nelitum nangchepatedun lake nelitum non amat chepatedunsi ke-ong lang, lasi a-result la prize distribution angdeng abang nelitum amen charjudundelang, lasi mo keron apor nelitum charjudun longji pusi neli ning thelo. Lapen labangso keron apor sitame non amat kalilang lapen mo nanghangji pusi pu, lasi angdeng tin ason tin nelitum Karbi jutang lapen nelitum aphurkimo along ta mo mo ta pidun nang pu labangso thirthip nang pu kamatha pen nelitum thekthe sitame kabor-i pen vangsi labangso pini 47 angdeng ang kachepate aphan Duarbagori havar amei pen nelitum vang-iklo. Tangte akhai isi arjuthulang, non la ove kimi atum hedi la sum peri chingthang noi punon, lapen ladak alanglitum lun kan barim sitame kevi rangrang asonsi mandetlo, laso aputhak nangli ove kimi atum aphan pilo pari kangtung ke? Ahokpet lalo, Karbi solangdo arat do-an aphan jasemet ove kimi atum aphan neli pachini kangtung lapen choningri kangtung lahei helo. Pi apot ma ilitum phuphi angthun pen ilitum Karbi akhei sitame ilitum khei pi pu angthek lake ilitum pindeng sumpot jutang jubat pen chenglok kadokave chinilo, lasi halaso angthek mate halaso aphurkimo atum kepangbuvedetji aphan ke ove kimi atum aphan jasemet neli kachoningri kangtung ke methang jutang jubat lapen ilitum pindeng sumpot tame pangbo ponpe ra kaike apor tame liri lirdong alir alon kedo pen kachingthang pemeji aphansi solangdo Karbi arat aphan sitame neli choningri pen pachini kangtung. Isi alam arjuthulang korte, laso ke alir alon ketalon pon bom along sitame ladak penang an ove kimi atum hedi kangri kangkrang asonsi ilitum ajo te theklongver. Lasi lahai ove kimi atum aphan nangli kopilo kepari kangtung ke ante? Lalo jongsi ilitum lake education awareness alongsi laso apot kacherap ason dolo, lasi ilitum kacharli anat ason ilitum school hem tame ilitum lo charli asai hem along kedam lo, ilitum lo charli angson angthik duk charli pon asonsi ason angthaksi aman pi pen ilitum riso riso rong aje along vanglo lipu de kecharli ason angthaksi kecharlidunlo pu matha pen abangphutin sitame a-ot kelangno mate kechok ingho kachepajoi je lahai asilo kachepalangno lahei hui sitame kachekhang pen itum mesen pen katalon lapen rat sitame songsar rat songsar kepachini liri lirchon anse pachethang un thekji aphan labangso along kaike tame ilitum riso ejang atum chedon un ri pen kecho kethap lahai haihui tame ilitum pijum nei pu matha pen nangtum chekhang nei pusi nelitum tame choningri-iklo. Kejutsi neli arjuthulang, nangli ahin pen Karbi arat aphan ingdeng 47 laso rong aje ketalon pon nangli pilo message pi kangtung ke? Lalo ahokpet penang asengkan sitame langmevik aphrangsi non kechari pon bom Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang sir alangliphan choro parpiklo. Pi apot ma ilitum non langlo lipung te Karbi Anglong chot kali, All India North East ke la kethenei lo lake kadokave ta chini. Lasi lason athak lapuson anong kachepathang klongji aphan alangli kam keklem mate sai angdeng mesen mesen kepachun pon thek apot alangliphan sitame akero pilo lapen apar sitame Karbi Anglong Autonomous Council along Team Karbi Anglong la alanglitum aphan sitame akero pilo. Pi apot ma alanglitum sitame Karbi Anglong along kethenei a-festival along ilitum alir alon kedodunver apot puthot anse anong nam kethe kedodun longji aphan pura kamatha pen ilitum kedo kethak aboha sitame alangtum mesen pen kaike apor nangkiru nangthai pen chenglok nangkelangpi apot alangtum aphan akero pilo lapen kevang ilang arni anse sitame madule council along chari sitame lason thakthak nangkelang chari ponverji aphan nelitum aphan nanglanap ponpo pu alanglitum aphan choningri ponsi pini nangtum Karbi Anglong Karbi Longri Abirta athengno nangtum aphan choningri pen pachinidun-iklo. Ingdeng 47 Karbi People Hall arong Karbi Riso Nimso Rong Aje non talon pon bomlo. Laso ketalon pon along sitame kaprek kaprek havar atum sitame alanglitum kechepate deng pon bomlo. Laso kechepate along alanglitum ko-an angdengsi kehaidunji ma, lapen alanglitum laso kedo kethak kepipi si keboi kesung ma, laso aputhak le alanglitum lamthe isi arju pon sedang. Tangte akehai, nanglitum ladak kedo kethak lapen kedam kevang kepipi le kesung kepho pon nang la kesung kepho pon bom ke? Kardom, nelitum Arnam Langpi havar amei, nelitum non amat ke ladak kedo kethak akesung thangta avelang. Muthe isi akesung nelitum pini angbong asap utur achar ason doikoklo athe nelitum ladak asitin la non lun kimi haihui kechepate an sitame nelitum ke kethip ketheng kebut kardeng haihui an sitame electronic ahormu aise sitame padap adap kang, adap porphai sirkep ne along pen non an sitame nelitum along ring ami avelang ajoine non tebok het non porphai arni tili pen kechepate along pen abang nelitum labangso rehearsal mate kecharliji an sitame nelitum asap ketora do chalo laso pen kaprek abang nelitum non mate ketora thangta vek lang. Tangte akhei isi lo chelang. Nanglitum laso kachepate along hedi pipi bes kelongdunji nangchethe dolo? Nelitum non kedamtang an abangke nelitum son phli an nelitum kachepate along ke anong-e kelongdun dolo, kechengsi anong-e tame nelitum longdunlo, adunthu anong-e ta longdunlo, lapen kethom adeng angdeng anong-e tame longdunlo. Lasi neli ladak kadokave nelitum la 45 labangso kachepate aphan ason amun nelitum aphan pinkhat nangpi do, laso angbong pen asitin tame nelitum chepadun-etji aphansi nelitum kachesik, lapen asitin kachepate along tame nelitum nong-e chepalongdunji aphansi nelitum kemang, pen nelitum neli ning chethe nong-e longdunji pu, sitame kangsai abangphu bangphi atum angbongsi lake nelitum aphan nangsai nangkrukdun ikpo, sitame la kachepatedun an angbong ke nelitum non penang ke angthek kepaklang pontang dolo, ajahak along abang nelitum kelongdun dolo, si non kevangji lang kachepate an sitame nelitum longdunji lason ining chethe do. Laso mesen nelitum kabor-ipon do. Hijusi neli arjulang, nang la ingdeng 47 laso Rong Aje non talon ponbomlo. Laso aphuthak nangli Karbi arat angkangpi aphan nangli pilo message pi ingtung ke? Neli bangso ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje along pen nelitum kadokave ilitum Suramu Karbi arat aphan neli ahin pen isi kethan kangtung abang ke lalo. Ahok ahak ilitum Karbi labangso mena pindeng sumpot jutang jubat kepachan ponji aphan ladak isi isi alongri arlo havar amei atum anchot lake matha nangji kali. Ladak ke-ongdung abang ke havar amei angkang arlo rong rup arlo si ahok ahak ilitum Karbi akhei pindeng sumpot porom puthil, lahai hui an abang ke do. Sitame la kedamtang an ason athak non ko-an ma ilitum Karbi akhei ilitum pindeng sumpot jutang jubat kepachan ponji aphan nangkebar lapen ansose la rong arlo kedojoi kechepatujoi lahai jutang jubat porom puthi kethek atum aphan sitame nangkebar thuji aphansi nelitum havar amei ahin pen nelitum ahin pen chopinkhat lapen choarni ingtung. Choro lok hai.